Tam hi jong le chu dangka 1000 hi nei ga la pe ta vang o. E, ka te boi. E, ka kipah e boi. Hiche paisa hin pe pa hi Seiboi Singson ahi te. Achunga ka lung alhai in, Pathen in jong achunga phatthei boh hen lang, damtheina jong pe hen lang. Hello, sopite ho. Tuni nikho a vel a ina vet kit diu chu ahile, Hengbung Relief Camp Center na, Kangpokpi District a dinga achaina lam ahitan. Ga ve leu chun ipate ho hin hitia hi, akoma hi thingjung ho meihol kilhut jeng u ahin. Sum le pai jong chu hah mama hitan tin, agunchu mama jeng uvin na. Tuni nikho kahin houpi ding ahile, inute ho khat tehse khat kahin houpi ding ahin. Ga ve leu chun chapang ho hitia hi na, lekha chu asim tho nauvin, ning kitel tah hitia gal le tol a hung jam ho um jeng u ahin. Chulai hile government in asahpeh ho chu ahin, hitia hi kiteh tah a. Ti sei dam nom hi jong le lou thei lou a um jeng u ahin na, afel thei mama uvin. Hitia hi lou thei lou a khosung ngai lheh jong leu, ahin dalha jeng un kihinsona dinga. Ipi jong le government langa pat a pan hung la ho na, lamkai lang ho chunga kipa thu isei uvin, Hengbung khosung mite chunga jong kipa thu isei uve. Chulai hi saojin jen ding tui ijakai, bathroom ijakai, everything um soh kei ahin. Tuhin ipi nu chu na kihoupi u ta o. Nang chu Bible te happy. Ajo le chomkhat kihoulim di cha o. Chomkhat kihoulim di ta o, ajo le. Khaile, sopite ho. Hiche lai mun a hin, hiche lai relief camp mun a hin, ipi nu vang ana um kit in, ama hung chomkhat ga houlimpi kit u hite. Happy, nang min ipi ham, na kum ijat hitam, na sei thei dem? Ka min a. Mipi het dinga ga phong thate le. Ongting. Kum ijat na hitam? Kum 90 beh kihi ta hi boi. 90 na? 90. Nge. Na chenna masa, gal um masanga na kho na ngai em? Akingai jong lou. Inoi ta a Meitei dimsetna kei vang ka ngai ta hi boi. Mi tamtam na ka mo ngai jeng. Lai hi mi tam pen ta hi a. Ichan a hahsatna na nei em, gal le tol hung um a pat na chu? Keiho, kei hi. Ati jingkah tu jam u te ti va ibol hoi a ti di vang kati. Ei kaidoh thong tabang ho, ei tu tabang bang kei ipi. Koi kihou su, koi kihou tou la kei helou a e. Ka thiu le gari ai tu. E ka te boi, ka genthei nau chu. Amaho, sap duma na ho, keiho. Ikhat, gari neo a thil keu ka po khat. Lampi a jong jan thum ham ka kipau. Milong ho pha va chu, milong ho chu bu jong i hon teu va. Ka nukhah nau deh deh chu tua laiya Seiminthang chu hon keiho tou na chu aman gari ahi. Ahi ta kati, kati jeng u. Gari nei sese na gari apu ro a. Thil keu ko u. Kati u le. Mun khat na hi milong ana um te, milong te chun bu ana hon u. Ei ne sa u. Taona man chu ka dem voi. Ei lo. I tha nom in te na hi vang a. I chena kha lou, i vana kha lou. Ai te jo a te bu i ne sa jo va hi. Ka che phat kit na le. Hoi lai lai ka lhun u ham bang. Kei vang. Angol toh kibang ta a, imacha jong ka het lou. Ka lhun u le, mun khat na ka kho ho. Ipi kho ti u tam. Ma chu, cha chu, jan khat ka hi uva. A kho nei ten jong. Ipi pi abol uva, bu ahon uva. Ei taona man, ei manpi uva, ka thi kit u le. Na lel mong mong em na hung jam uva chu? Ka lel e, ka lel, ka lel, ka lel e boi. Na hin puidoh ho chunga na kipa em, khosung gollhang na tu na cha? I, chapang ho vang chu ka den. Ka kipa hi le boi, ei sin ho. Chu aji ajang lang. Thangboi pi to kahi. Ahile, tuchung gal le tol hi nahet thou ding ahi na. Nalungnatna hi tamtah um ding ahin, Meitei te chunga hi na. Chang khat chang ni gasei te pi, phu le helou vai ta gal hin bol khum jeng u hi. Kihe talou, en nong ima them them jong kihe lou hai cha chu. Hiti ji ngang chu het jong kahet lou. Ahivanga jam deh ti uva chu kahet bep se chu. Mi kihou le, tehse mun khat a insunga kium ji a. Imacha jong kihe ji lou. Ajam phat uva chu gari nei hon. Tua nakho ke phaijol chu napenna gam ham ahile? Hoiya. Kajineina. O, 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 kho. Jo hi bou chu. Hoilang gamkai mi nahi ham, happy nanunga lai. Keiho ong. Khokheng lang te. Khokheng lam na. Khokheng lang hi a. Khokheng te chu kahiu hi a chu Milong toh kakigal sai kit. Henge, henge. Milong. Aphai, tuchung gal le tol hi gamtum idel u hi a na. Imu diuva naginchatna em? Meitei te toh chengkhom talou ding. Kuki ten gamtum mong mong imu diuva ha nang tehse mudoh la hi ipi lunggel nanei em? Imacha jong kagel tahih e boi, hilai a hi i um um le jeng ni kati. Nangho chu na um um diu ta a chapang um a. Gamtum imu diu hi na thanom em, na ngalel em? Ipi ngalel um ding de nahon. Akipei le hon, phan tina titi na u thu, apha hi. Gamtum hin mu diu ta chu, Pathen taona a nin geldoh uvin nang Pathen koma. Tua hi khangthah tamtah in gamtum muna dinga gal akap hi a na. Nakho ke phaijol lang jong nan lo kit diu. Tuni teng le Pathen pha asah le nalong langa hung kivui ding. Tuna cha umna muna. Pathen taona nan kop tau o, happy. He, he, he. Gamtum imuna diuva hi, hoi diuva khang athah te, thal toi thei u sin thal achoi uva gal akap mo ya na. Nang chulai a hi lungmong sela, tuna chate jal a na um thei hi ya. Nopten nom jin nang, nang jong, ni thum ni li cha hi jong le, cha na don ding a na. Israel gam a um Pu Max Seiboi in. Gache uvin nang tehse naho tabang chu gavil uvin nati jeh a chu kahung u ya. Tam hi jong le chu dangka 1000 hi nei ga la pe ta vang o. Kati boi, kati, hapta khat lhung na man thei am, jingkah nilhah puri sabji na ne thei am. O. Na kipah nam le? Kakipah e boi. Boi. Hiche paisa hin kipa hi Seiboi Singson ahin te. Achunga kalung alhai in, Pathen in jong achunga phatthei boh hen lang, damtheina jong pe hen lang. Eng o. Aloi agol jouse jong ama a konin phatthei boh jing tahen Pathen in. Enge le Happy kipa me vel vel in a, ama min in chibai kahin bol kit ne. Happy hi kum 90 val mi hiding hitan, tahsa dol a ha aman akum dih chet jong kisei thei tapon. Ahoulim chu na ngai jong leu nahet diu hitan, chapang bang bang hitan, lungset aum lheh jengin, genthei tah a khosung mite haosa upa hon hitia hilai mun a hin pohlhung oi ti jong kahin phongdoh in, tabang a tehse chat jou talou ho a um nan het leu nin seipeh uvin lang, keihon jong kajo kham kham uva pan kalah jing diu ahi ti chu kahung tauve, chen chu taho o, so ve jouse nabonchauvin Pathen in umpi tauhen. Vete mo le, kei Phaijol te ni ham nau na ho jong. Na kho na ngai u vam? Kho na ngai u na. Cha jan ama pat na ham? Oh. Ama pa ho volunteer a pa ngai. Na loi pa la tua ham? Volunteer a duty. Aloi, ama hi isopi nou ha. Aloi pa hi front line a duty ahi in, laiya achate toh bol thei kham kham abol ahin kho man ahi e. Na loi pa hi hoiya ama ham tua ha? Kangchup a. No ko lang um na ha o. Kangchup lang, Ponlin lang a um ahi e. Ahin neipa nang ka video nen vetdoh mai thei hin, na loinu ka kimupi.